Alhamdulillah keluarga besar Jampang Kulon sudah sampai ke lokasi tujuan Kampung Mayak ya, lokasi gedung pernikahannya di Kampung Mayak di bekas pabrik JM. Assalamualaikum, Teh Damang Teh. Kumaha? Seurat di Cinangsi eta. Ini saalitan kieu. Sok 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 teras, hayu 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 teras. Yo wayahna we rada jalan kakinya kumargi ieu teh di dua gedung anu berdampingan teh aya dua anu nikahan. Ieu teh tadi naik di Cianjur. Cianjur digoncang gempa, jadi gedungnya dianggo pengungsian, jeung macet, mobilisasi bantuan sareng tim-tim relawan lain gitu. Di sini tegor. Ayo orang sareng ka ditu. Oh itu jalan, ayo. Ayo, ayo, Pak, dilepet, Pak, ayo. Ayo, Kak Dewi, Kak Dewi. VIP, Kak Dewi. Bapak, Ibu, kita usah. Mas aman. Ya, mencuri proyek. Di ruangan ini tidak ada proyek yang sudah berfungsi karena ini masih dalam proses keluarga yang ada untuk proyek silakan tanda di gedung yang ada depan. Ini keluarga besar Waningrum dari Jampang Kulon. Keluarga Jempang, keluarga besar Bapak Haji Teja. Panggilan untuk keluarga besar Bapak Haji Basari, kami persilakan. Mata paling dia. Untuk. Oke. Di dua, tiga. Lihat ke depan. Senyum. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bebas. Satu, dua, tiga. Atur nuhun keluarga Jampang. Atur nuhun. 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 Atur
Aku udah berdiri wae, makan teh. Jadi kata apa tuh bosok? Hari itu gua supir itu. Oh, ajak. Cina. Sana orang beres cela. Cina kadia cina dahar perkenan. Langsung jejakan kadia wae. Langsung jejakan kadia kawal kadia ka ieu. Sok kabarasola kabarasola. Es krim belah mana es krim cenah? Oh, my God.
Sudah